Hamuna ruas ni huriana ni haholongan di bagasan Yesus Kristus. Namarpungu dohita ari minggu sadarion, manaringoti dohot makalason denggan bahasa ni Jehovah, naung pinasahatna tuhita saluhutna. Tapaserep madirita diadopan ni debata, aina badia do ibana jala pargogo naso hatu dosan, siboto nasa na adong di bagasan rohatta, tamado pujiota ibana di bagasan habadiaon, aina badia do ibana. Atong rap mahita mamuji pasangapot Tuhani di bagasan sadani rohatta, di bagasan las ni roha, di bagasan uduk dohot serep ni rohatta, tapuji ma tuhata marede mahita sion bukwede nomor 633 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadiana tumo palangit dohot tanoon. Amin. Haleluya di Tuhan debata tayu doha tuaon dohot hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagogoon. Napahehehot Tuhan Yesus, ido napahehehot dohot hita sogot, Allah ni Tuhan Yesus. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami,
Nama dok moliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite hamamatemi. Ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangolu hami, ala ni haheheon mi. Dang pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian haholomot tun hati uron, sian hamatean tu hangoluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot mangoloi ho, ari-ari pasangapon ho di bagasan ha porseaon na mangolu, pahimasahat hami tulabung mo. Amen. Jesus nang haleluya, puji endehon haleluya, hamonangani Tuhan tai, Sesa dosa ta haleluya, mangolu Jesus haleluya. Patik ni debata si hangoluhonota di bagasan pesta tasadarion, tersurat di konfesi HKBP bidu onom haluaon. Taha porseai jala taha tidak kodo debatado patu pahaluaoni ima haluaon sian dosa sian gonggoman ni sibolis dohot hamatean nang sian ragam ni huaso namaralo tuhatani debata. Dalan majalo haluaoni ima marhite haporseaon na tinubuhon ni todi parbadia jala haporseaoni do dirajumi debata gabe hapitoran ni jolma. Ia haluaoni hamuliaon ni debata dohot hatuaon ni jolma idoi. Hataridaan ni haluaoni di ngolu ni na porsiai di portibion, ima ngolu na marhabadiaon, nama perbuehon aka perbue ni toddi. Marhite poda ota odol hodo, naso adong haluaon na asing sian haluaon na pinatupan ni Yesus Kristus, jala Yesus Kristus sabing do na punah halak pinaulinay. Naso terapa sibolis manang aka huasana asing bena porseai sian gonggoman ni Kristus. Alani taluk do poda namadok, boy jolmai balua hodirina sian gonggoman ni dosa. Sibolis dohot hamatean marhite sian namanadikon hariburon ni portibion. Laos tatulak do poda namadok usaho ni jolmai sadiri do namanotuhon haluaon na. Atong rap mangidogogo mahita siya tuhata laho mangulahon patikna.
Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho parto patikmi. Amin. Panopotion ni dosa. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Hami halak pardosa nada ngolon ro tujoloni habangsa habadion mi. Manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jojo tuar sahi hami homar hite pikira dohot hata dohot pambahenan nami narwai. Dang huaholongi hami hosian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doso diri nami hubahen hami dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saliling nililing nai. Porus mahami nuai tu asini roham nagodangi mangidosian na sa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sayurupi mahami bau-bauhon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangolu hami dohot alani goarmu nabadiai ali Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Bagani debata taringot Tuhan sesani dosa. Alani pangalosiot tado ubahen tertu
tulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitean ni haso nangata. Jala binahen ni bugang na malum hitahilala. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Tuhan Yesus, anak sasada, parasi roha, parholongin, mate ibana, kumokopita, Epistel dihita di Minggu Paskah Sadarion, natar surat di buku Yohanes 20 ayat 1 ayat 10. Dungi di ari parjolo dung salpu ari sabat, laho masi Maria Magdalena sogot di naholomi dope tu tanomani. Jadi di idama naung dihidat batu isian tanomani. Gabe marlojong maibana manopot si Simon Petrus, dohot si Anna nasadanari. Paholongan ni rohani Yesus, pabuahon tunasida, nunga dibuat nama buat Tuhani siang tanomana, dang binoto manang tu dia ditaruhon. Jadi borhat masih Petrus dohot si Anna sadanari, jadi sahat mana sida tu tanomani. Narak marlojong dona duai, gabe marhajuluan do si Siana sada, nahumatop sian si Petrus, gabe parjulo maibana sahat tu tanomani. Jadi di pauduk madirina, di ida mapeak akka pangalilit, alai dang bongot ibana. Romanang si Petrus sian kudina, dibongoti matanomani, jadi di ida mapeak akka pangaliliti. Anggoseka panuputi ni uluna dang rap dohot akka pangaliliti pulik do di balun tu ingananna. Disipe asa bongot nang sisianna sada nang parjolo sahat tu tanamani dipanot-noti gabe persea maibana. Aidang dope dia tu sinasidaha tani surati namadok ikon hehe ibana sian namate. asa muli masisiana duai. Ima sahatna martua dona tumangihon hata ni debata jala na peopsa. Amen. Aduh
songon nahitena tidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rap mahita medok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai. Iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di perbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, mangumumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin.
Endeku mai alam rasa kami. Bagaimana ku kan bernyanyi tentang kasih cintamu, dapatkah ku rangkai puisi tentang pengorbananmu? Duri yang pedih menggantikan mahkota kemuliaan-Mu, ya Tuhan. Karena diriku yang berdosa, nyawa Kau serahkan. Kau balut luka di hatiku dengan kasih yang tulus. Dosa yang merasuk Kau basuh dengan darah-Mu kudus. Entah berapa kali daku berkhianat padamu, Tuhan. Mengapa setiamu ya Tuhan tetap kepadaku? Sungguh ku tak mampu memahami kasih dan setia-Mu, ya Tuhan. Bagiku yang hina ini Kau rela berkorban. Apakah ku sanggup membalas kasih dan setia-Mu, ya Tuhan? Sebagaimana adanya daku, ku berserah padamu. Kau balut luka di hatiku dengan kasih yang tulus. Dosa yang merasuk Kau basuh dengan darah-Mu kudus. Entah berapa kali daku berkhianat padamu, Tuhan. Mengapa setia-Mu ya Tuhan tetap kepadaku?
tak mampu memahami kasih dan setiamu, ya Tuhan. Bagiku yang hina ini, Kau rela berkorban. Apakah ku sanggup membalas kasih dan setiamu, ya Tuhan. Sebagaimana adanya daku, ku berserah padamu. Sebagaimana adanya daku, ku berserah padamu. Titing masa di Minggu Paskah Parjolo 4 April 2020 sada. Tema minggu Goarni Minggu Tasadarion Ima Minggu Paskah Parjolo dohot tema Huaso haheheon ni Yesus. Napaduahon pandidion nabadia. Di hari Minggu 10 sada April 2020 sada di permingguon pukul 10 manogot patupaon ni huriata do pandidion nabadia tu akana toras na naing mambuan ianakon na tu pandidion asaro marguru di hari Kamis 8 April 2020 sada pukul 10 wib maringanan di gereja huhut mambuan surat pengantar sian situa kelompok akte pemberkatan dohot akte lahir. Napatuluhon nanaing marbagas titing paduahon naing manjalo pasu-pasu parbogason ma saut Leonardi nainggolan anak niamata olser nainggolan inata Nurti A Boru Hutapea ruas ni HKBP Depok Sada kelompok Kapernaum. Dohot orwanna Lisa Francisca Simanung Kalit, Boru Niamata Anwar Simanung Kalit, Hinata Merinda N Boru Sitopul, Ruasni GKI Kuitang. Pamasumusun di hari Sabtu 10 April 2020 sada di HKBP Depok Sada. Paupaton berita habot niroha. Nah di hari Senin 20 Maret 2020 sada nungga jumolo marujung ngolu inata nyonya lumban tobing Adriani Boru Tabunan umur 72 tahun ruasni HKBP Depok Sada kelompok Efesus tuudean di hari Rabu 30 Maret 2020 sada di TPU Kalimulia Sada. Tuhat tema nama ngapuli keluarga namarsita ononi. Palimahon dana pensiun HKBP gerakan Rp1.000. Hobar tu titing di hari Minggu nasalpu ganu pruas boi pasahaton pelean namarhite. Poti pelean narade di pitu jolo ni garejata. Aplikasi link aja. Kris kode songon naung di parade di pitu jolo ni gareja. Pasahaton marhite amata situa simorangkir dohot amata situa B lumban gaol jele di wartahon marhite barita parhepengon na di warta cetak. Napon kebaktian Paskah paduahon. Di hari Senin 5 April 2020 sada patu paon ni huriat tado kebaktian Paskah paduahon maringan di gereja masuk pukul 10 siawib.
Dewan Diakonia, Seksi Pendidikan. Di Patupa Huriatta do marhite-hite Seksi Pendidikan, pertanyaan borhat ni anak kota kelas sia SMP dohot kelas 12 SMA. Laho menghadapi ujian sekolah dohot ujian masuk perguruan tinggi. Ima nadi Patupa hari Sabtu tanggal 10 April 2021 pukul 10.06. Laos onma undangan tu anak kota rap dohot natoras nabe. Dong sidung titing on mandok hatama sian seksi paropuan. Jala diuduti ma tangyang pangondianon. Titing naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di lembaran warta na pinarade ni Huriatta dohot marhite WA grup di kelompok partanya tabe. Songoni mating-ting masa di Huriatta di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhatta mai tau sangap di guarna. Ujau hamima seksi perempuan. Shalom, nau hormati hami amang inang padita nami, amang inang parhalado, amanami inanami, tarlumubi nau holongi hami yanakon nami sekolah minggu dohot na poso bulung ni Huriatta, nama dohoti parmingguon di bagas joron itu hatta, nang songoni nama dohoti parmingguon di bagas tabe. Dohoton hupahasat hami ma selamat hari Paskah ma dihita saluhutna. Marula-hula dohita madok maulate di tuhata, diasi dot holong ni rohana nama dongani hita, boy hita marpungu saat tutikyon, di bagasan hai pason marhite holong nasihat tuhatai. Dison hami jongjong amang inang mewakili seksi parupuan ni Huriatta, ima nalau pabotohon, manang memberi laporan songon kegiatan ni parupuan songon nasomal taulahon di pesta pareheon ni parupuan. Ia kegiatan ni parupuan nasa taunon terkendala do alani COVID-10 sia. Alai nang pesongoni amang inang saya dicoba seksi parupuan do mangulahon berbagai kegiatan baik itu melalui virtual maupun melalui pertemuan langsung dohot mengikuti prokes na di uluhon ni pamaretata. Jadi songonon tabereng ma slide songon kegiatan ni parupuan ni Huriatta.
Nangpe di masa pandemi sonarion, di pargugui Tuhan mahita perempuan, asa hehe hita jala semangat makubasi keluarga tabe, di lingkungan tabe, jala totong marpanarihon tu akka dongatta nagale, songon hataridaan ningolutta, naung ditobus jala disarihon Tuhani hita. Namate ibana di hau pinarsilang, jala hehe ibana ima nata pestahon sadarion. Jala marhition arop do rohanami diakka inanami asa parsidohot kita di sermon na wilahon ni Huriata setiap hari Jumat dohot kegiatan ni parupuan ni Huriata. Songonima naboi amang inang natas tatar pasahat hami molo adong hata nahurang lobi jul molo hami marsatabi mauleate madihita mauleate madi tuhata horas madihita. Tapasada marohata martangiang mahita. Puji-pujian hasangapon do petotong hupasahatami tu hadapanmu nabadi amang pardenggan basa. Disiala dengan ibasam do pe napapunguhami di bagasmu nabadiaon. Talumubi matuhan na di bagasan las ni roha hami. Naung ditaluhon ho Tuhan hamationi. Hehe ho sian hamatiani Tuhan. Lau humakopami pardosa gabeboy hami Tuhan mangulu jala marlas ni roha apala disadarion pinuji pinasangap maho amang pardengan basa Tuhan huingot tape do petotong Tuhan apala disadarion ima pareheon ni parupuan ni Huriam mangido hami totong Tuhan tuho asa parohai parbisuhi ajari hami Tuhan mangulahon hatami asa boy hami Tuhan mangula di bagas ni keluarga nami be songoni penang di lingkungan tempat tinggal nami nang pe di bagas munabadiaon totok kami Tuhan mangula hombartu hatam Tuhan HKBP Huriam nabuluni tong dope buanon nami tu hadapanmu Tuhan asa opui eporus pimpinan tertinggi nami sahat tu pendeta nami akan mangula di tiap Huria, asa parbisuhi parohai nasida Tuhan, totong ajar-ajari Tuhan, asa boy mardami sonang hami, di Huriam manang nadidia pehami Tuhan maringanan. Tuhan, HKBP Huria namina, HKBP na di Depok Sada, totong depe Tuhan, pasahaton nami tu tanganmu, asa uluan nami, pendeta nami, parhalado nami na mangula di Huriaon Tuhan. Lehon di nasida sadani roha. Lehon di nasida kerjasama yang baik. Asa marad sonang soharibu-ribu kami Tuhan. Jalaboi terlaksana sudah aka program naung direncanahon di Huriami. Oleh ma pangiduan namion Tuhan hobar tulomanirham. Nang hu songonipe ruas nami na adong di Huria Depok Sadaon. Molo tungadong petuhan na di bagasan parsahiton na dirawat di Jabu manang na di rumah sakit Tuhan. Upasahat kami Tuhan na sida tutangamu. Alahodo Tuhan dokter jalahodo pangubati na sumurong. Leo mahamaluan di parsahito siya na sida Tuhan. Pargogoy ubat na pinakana sida. Parbisuhi akka para medis. Lehon kesabaran na tuak ka keluarga na mangurus na sida. Songonipe Tuhan. Yanakon na pinasahat mutu hami ganup keluarga na di persikolaan dongani parbisuhi Tuhan alani nama asa saunarion Tuhan dang boy na sida pajupang dohot guru na di sekolah alay na sida marsiajar dengan jarak jauh songoni pe akayanakon nami na sudapot ulaon dope Tuhan lehon ulaon na sesuai tu kemampuan na sida asa boy na sida mangalugahon ngulu nabi Tuhan. Songon ipenang anakon nami naung tiki na hotripe Tuhan. Leon sirokap niton di nasida. Asa adong dungan na Tuhan bertukar pikiran. Boy nasida membentuk rumah tangga yang baik. Tuhan mangido dape hami tutong tuho. Nung atung songoni leleng ni pandemi COVID-19 na masa di Portibion.
Tuhan mangido hami tuho godang do akibat ni COVID pandemi yon Tuhan. Imana masa persahiton PHK manang nagabi pengangguran kehilangan pekerjaan Tuhan. Songoni aka nagabi korban meninggal Tuhan. Tung torop Tuhan. Alani pe Tuhan mangido hami tuho Tuhan. Tuaka keluarga na terpapar alani COVID-19 on Tuhan. Urupi nasida Tuhan, unang loas nasida mandele, unang loas nasida marsak. Songoni pe Tuhan, akadongan namin na kehilangan pekerjaan. Lehon Tuhan dalan ngulu di nasida, asa di bagasan las ni rohan nasida mamuji pasangapon go armuna badiay. Tuhan, songoni pe para medis namin naung tung torop nagabi korban alani pandemi on Tuhan. Lehon kesabaran, lehon perbinotoan di nasida Tuhan. Lehon hahipason, lehon gogo, asa sabar nasida, asa margogo nasida Tuhan, mangulahon tanggung jawab na pinasaha mutu nasida. Tuhan, negara namin petotong dahu pasahat tami tu tanganmu Tuhan, sian na terendah sahat tu na tertinggi. Petugas di negara namin sian na tertinggi saat tu na terendah, tunggodang dotong tantangan di nasida Tuhan. Alani pe urupi ajari dongani Tuhan, asa boy nasida memimpin negara namion, gabe boy hami maradami sonang, boy hami madalani perngulun nami sigano pari, tung pe godang tantangan Tuhan. Talumobi di nama asa saunarion, na adong ditakup teroris di mana-mana, doh na melakukan tindakan Tuhan. Urupi ma Tuhan, aparat ni negara nami perbisu hinasida Tuhan. Jala orai ma Tuhan jala ajarim aka perjahati asa unang bediulahon Tuhan akan jahat. Muba marohana sida Tuhan, homa dipuji dipasangap. Tuhan, mau liate ma dipasahat rohanami tuho Tuhan. Oloy ma pangiduan namion hombar tulomoni roham. Jala pinuji pinasanga maho asima roham sesa dosa nami nagodangi asa taruli do pehami di denggan di pasam. Mau liate ma diho Tuhan. Amin. Mahita mangula
damai di bata na sumurung sia salu na roha. Ima mangaramo tia hati-hati do pikiran muna di bagasa Kristus Yesus tuatai. Amin. Selamat Paskah mari kita sudina. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Mulai te gudang mah lau selamat hehe ma. Ina mangguara naik tua keparupuan. Ala parheheon ni parupuas sonari ate. Laos dohonon ni huriata mah mau leate di sudina pakubasio muna na selilingon di tonga-tonga ni huriata. Boy uli huriata marhitia kabunga na uli. Songoni nang akaulus ate. Baru rohami tu hutaton tu hurion tali rabia do dibayani si. Alai sonari ngaka ulus na uli. Bulang do betahe akaulaon na asing. Tang yang ni huriata margugo mahamu gabi tiak pertunggul nang di tonga-tonga ni bagas. Alana dia katiki na berpujianon hira benteng terakhir na gabi tiang dua nang di tonga di rumah tangga kaina namara. Ulu saya jumlah kehadiran 3% manwa yang bawa manang ama ibadiko doa kaina. Saya unggudang doina dia. Margugo mahamu nang mamudai nak tua kasudut no poso. Ala ditiki na berpujianon gabi lamaulo nang kahamolo dia dobi ina. Buah gabi ina sorry pada na burju di sada sisi. Alai gabi wanita karir di sada sisi. Lamaulo hamu laho mangulahu tohona munai songon ina sorry pada di jatuh. Hape hata ni tu hatta na di Yesus unomi dirok hamu kaparupuan oleh hamuma bahwa munabi manak pardi hutam munabi songo panguluni huria di Kristusi uduk mahamu tantangan dia katiki na perpudianon nungalam miruk parupuan na soduk bolo baik najuk pero hamuna radido nunau masih patakasa masih paturangan. Yang mau saya katakan adalah gejala sosial yang ada. Salah satu parameternya boleh kita lihat. Angka perceraian dari tahun ke tahun meningkat. Silakan nanti di searching di Google di pengadilan agama. Dan persentasi orang yang menuntut perceraian itu unggudang persentasinya buru-buru. Ini aneh. Maka fakta sosial yang ada ngelembarannya kaparupuan waik saparupuan na judo. Itu fakta sosial. Na jolo tikimek metau 1 tahun 80-an mahudok. Bolo adong sono perpunguan makatai gugu akaina ola cahali bereng amatai terhohom do. Iberek pa 2 hali ngalam mabiar. Haruna salana yang ngopung duli. Holang iberek pa 3 hali ngon itorrodo. Raja bulun. Sonari coba bulak pesta kasih kanang do marjoget kiri kanan putar ke kiri namakan edena hira tahun 2000 sepulalu ido pedena anggona perpudianon edena ngamulai hola pargabu sommi de dehon pargabu sommi ma neneng laos di bagasa partikiano mah ubagido tu hita sudi buladong aka pesta kawin unang mayede tapang ido ay nang relevan pergabu sommi ma ina coba itu pengantin ni saya rana pergabu salipa 2 hirana cinta palsu cinta nai alay nang intina nanek tadokon ngamang ngotung jago hiya joge inatai iparraho namatay sa halibut ini lami gugoy mana sabihan berek ko norhana to iberek pa 2 hali lam gasaudi pa 3 hali otong ihojo imana lau mulak imobil itorido hata parjolo salay sotung yakoda buah haroy namatay pamereng-mereng mulak itu sumelin wanita makin berani ini secara umum alay yang go parupuan di HKBP dangate naraku be daw begitukanlah yang mau saya katakan wanita pendoa wanita Kristen diperhadapkan dengan realitas yang demikian, maka perjuangan harus 2 kali.
Tang yang nami be, saya margugo mahamu akai na sori pada. Asa sori pada na burju. Asa mulak pos di roha songon na selau, ngaya hujami tahun dison. Na jolo asal irok para hari Kamis, jaminan mutu dui. Jalau rasa hod dui. Bolo lewa tahu sia jam 10 mulak nak penak sekolah padita saya tori murga mukinan do. Berbeda do muruk ngati kesema, do sekolah padita, nuk sekolah padita ok sejata na irok. Ngasudie mak botoho na sekolah padita mang. Bolo pabor ngikuho mulak. Tu dia mabenok kubohikonin na bahot isinya bohine dak pala pabida-pidaon na. Alay nenge mengwalusi nga huboto. Holang iro ulang gereja pasti do las rohanya mukon neraka. Sedih do panga sa songoni borngim. Siaja bunina tulak si parulian ningon. Ise partak ni parari kami sina iro aburju-burjuho puang torina do. Ay nga di boto bolo tu si poda do leononna. Boru nai pe si partangiang doi madapo mau mulu dapotuan no parumeku boru ni guru ni parari kami si nalabo malilung mai narohani danang doto. Nah ini perjuangan perempuan Kristiani. Omma perjuangan ni hamu akaina nami tang yang nami sayunang masumurut tamu siang gugui asa toktong gabi perberita nauli kamu. Alani selamat hehe lo mangulahon ulau nadengkan. Domutusima di pesta Paskata hujahaho maturpuk dihita sia Markus saplonom ayat sia 1 ayat 10 sono mahatana takasma tapayutigot. Markus saplonom ayat sia 1 ayat 10. Alayang go Jesus nang mulak mangulu songo diari parjolo dung ari sabating di patarida hoddo diri na jumolo tu si Maria Magdalena sianido di pabali na jolo pitu sibolis jadi lao mai pabuah hosa tu akkana rogani ibana na jolo akkana marsak jalan tu matangis aledak porsia na sida naung mangolu jalan naung di ida si Maria ibana. Dungi di pataridahon ibana muse dirina tu dua halak sian nasida. Marrupahon rupana asing dinalaho marhutasada nasida. Jadi doho ma nasida Roma marita hossa tu akadongan nai. Alai nang nasida dang dihaporsiai. Dungi muse ujuhudul nasida mangan di pataridaho madirina tuna 10 sadain di picang ma ganggu doh jogal ni rohana sida ala soporsea nasida dia kanong mernida ibana nau kehe sian namate jadi dinna mamadok nasida lao mahamu tu lihat portibion jamita ho kamu mabarita nauli tunasa natinopa na porsea jala tardidi dapotan haluaon alaina so porseai hona uhumdo jala omma tadda akkana mangihut tu na porsea babalion nasida do akasibolis marhite-hite guarhung doho makatahon hatane baro joputon nasida do akaulok jala nang diinum rasun hamatean dang pola mahua nasida ape hono nasida ma tanganna tuaka na marsahit gabi malum ma hilalaon na ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hata pesta Paskah ima pusat panidangion ni halak Kristen. Pesta Paskah memiliki posisi yang sangat sentral. Ala nibalga ni pesta Paskai na manaluhok kamatiani. Ido gabi barita nauli mangaleo pakirimon tuaka na porsiay. Auswado kahihiyon, hiraso marlapat ado, nanga kajamita ni akapostel, doho parsauran perpunguan ni akahalak Kristeni. Ay gabi rumar do jamita, rumar na kaporsiaon, anggo sotutu hehe tuhatay.
Ido dihatahon apostol Paulus bolo tacaha di sada Korin 5 ayat 14. Tidok sonon. Ayang gosohehe Kristus sian akanamate. Rumarma jamita nami. Laos rumarma nang hapor siaon muna. Anggo sotutudo hehe Kristus. Nangau pedak pola lojau marminggu. Alania, anggo tujuaku marugamo dohok manoba Kristus Jesus holan asa mamora di portibi, holan asa tarpasu-pasu di portibi, jol mana dumangol dosa saluhut. Ido di dokon apostol Paulus di ayat 10 sia di sada Korin 5, anggo holan ditano kita makirim di Kristusi, jol mana dumangol do hita sia saluhut da. Naso rikot do diau hamoraon rikot. Alay martitidui. Naso rikot do kanasing di portibion rikot, tetapi itu semua ada batas dan waktunya. Alay alana kehe Tuhan Yesus, apalana paling dihabiari hajol maun imahamateon nungga ditaluhon, ido asawolo iba paholang diri siat dosa, anggiat doho tiba partohap di harajaon ni debata. Nah, ala nibalga ni las dirohan ala Kristen mamestahon ari hakeheon ni Tuhan Yesusi di pestahon maperpunguan na ganup-ganup ari Minggu. Laos ido hata sian hata Portugis nama Domingus ari Minggu, harinya Tuhan. Dan pusat pemberitaan di sana hanya satu, nunga hehe Kristusi. Jalaido marulahula di beritahon, lau pahehehon jolmain. Dan kuasa kebangkitan Yesus itu mengubah murid-murid itu. Dia menghuaso nasahat tua kasisiani na parzolo sahali paubahon nasida sian keputus asaan menyeberang kepada pengharapan. Nung ditakut Tuhan Yesus, apalagi nung mati tersilang, mago masudia na hinirip ni rohania kasisiani, ay nung nga mangibubukina sudia kapakirimon na sida, anggo on anon, adong mahita sa dahudul di siyamun, adok sa di habirang. Mereka menganggap nanti akan terkenal. Secara politis kita akan dapat jabatan. Di mana-mana kita akan dielulukan, dipersangapi, dan mendapat tempat yang terutama. Alaidung ditakut Tuhan Yesus, gabe mabiar mana sida, ada kadong besihirimon. Alainung beroberitai, nau kehe Tuhan Yesus, maka kemudian pengharapan mereka dikembalikan. Lausido Pasca. Pasca na parjolo di perjanjian lama ima menyeberangkan orang Israel dari Mesir menuju kepada Kanaan. Pasca perjanjian baru, yaitu menyeberangkan hidup dari kematian menuju kepada kehidupan, yaitu ketika Yesus mengalahkan kematian. Laos ido natahirim di hapor siaota, ima asatari parhita, siarura pertangisanon, tu Jerusalem na baru, diinganan naswadong be arsak, naswadong be sahid, naswadong be ilu, jalan naswadong be hamatean napaduahon. Dan pengharapan itu akan membawa kita kepada satu sikap hidup yang bersyukur senantiasa, walau selama di dunia masih diperhadapkan dengan banyak pergumulan. Tetapi kemudian, cara pandang kita menghadapi pergumulan itu dibaharui. Hira siswada masih taunon wae, martibakon, sihirimon, naro sogot. Di doksi Paulus songonon, di 2 Korin 4 ayat 10 1 ayat 10. Tiba ini, dang marnaloja hami, ay lam tuburuk na pe hajol maun nami pardurui, anggo perbagasani, ari-ari do di pay baru. Ay hapor suhon nami, na martiki jala naniang porsanon, ido patupahod di hami hasangapon na sumurung, ay lumobi hamuliaon na nasaliling-liling na. Ala hutay liho kami na sotaridain, datung nataridain, ay parsatokinan do nataridain,
alay manok tong doro di saliling-liling na naso tariday. Pengharapan membawa satu kekuatan pai baruo kita ari-ari. Hamua kamanami do inanami, perdaging na mek do inokku. Alay tolap na do mangobak, atar hubabal ga maso manami sa songon namorahami. Nasa bulak ni gerejaon haumay. Dan ngadong dope, ngadok katihay jetor, alay kon marhepeng do, laho maniway. Jadi etong-etong ninongon daripada Huleo siwa ni jetor, ngasay waksi kolam anang wangas ramap sa bulan ina do tiba. Jadi inunuti do, mangobak haumau. Bolo hupamanak-manat ahado mabay gugulinok ko naro ako pakirimon. Ay konadong nanggo pala sada sarjana siya jawi, siya nianakon naunomi, ono pami, marhamarangi. Imaguguna luar biasa, maka pengharapan memberikan kekuatan. Demikian juga semua murid-murid, nung dibereng nasida no kehe Tuhan Yesus, pengharapan itu kemudian menguatkan mereka. Nak pegudang gotong nasida nagabe mati tersilang, salah satu si Petrus. Nagabe suhari ba na si majusung na tujulo di parsilakon. Alairok, dakta mau di parsilakon, songon tuhaki. Pengharapan, pengharapan. Lausidora, nasay marguguho kita satu sonari. Di tonga-tonga ni ngolu parbangsoon. Suwak songoni di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 siyaon, nasay tahirim do, iko dumengga nari marsugot sian ari sadarion. Alani i, marhite semangat Paskah, marhite hahihion ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus, say toktong mahita marlas ni roha makirim. Marbengek ni roha di sitaonon, jala toktong tajugulhon tangiang. Ulak sangat alok suang besi hirimon. Alay ko makirim do kita. Nang apala ditiki perpudii. Nang ditiki nalau tos hosata. Say konadong do hirimota. Las niroha nalau patupaon ni debata. Yang berikut, kebangkitan Yesus mengubah ketakutan menjadi keberanian. Aidung mate Tuhan Yesus martabuni do kasisian. Mebir lagi. Alay no kehe Tuhan Yesus, gabi masih padoham manasida, jala heheon ni Tuhan Yesus si, margugoyhon nasida lau marpanidang yon. Di Jerusalem do dihukum do ditakup Tuhan Yesus, alay laos disido parjolo sahali, marjamida si Petrus, dung disonggopi to di perbadia. Mulu taberengi, diulau ni apostol biduduay. Alanido gabi roa kahalak jahu di madok, anang babu waralaho, nak tengget doharalaho, nak tuahod doharwalaho. Di sima halahi, gabe marpanidang yon, dung atoho hehe Kristus si. Lau simanan yang dihita sa luhut na ragam do na tahabiari di parmuluanon, alay marhite haheyon ni Kristus Jesus. Iko lambarani mahita madalani ari ni nguluta, alana opung ina tahabiari nung adipamate. Ima, hamatean. Jo hamatean, di dia hamunangami. Jo hamatean, di dia sorokmi. Alay satu sonari saya gudang dobe jol mana mabiar. Aha mabiar jol mana parjola kamang do tabinak sonari. Ima, parjolo sahali mabiar dang mangan. Alanido hari-hari madiori si panganon. Mama di mana boloningo tidak danak cari mamam. Cari makan. Alay lucuna, say mangula do hita area do borongin asa adong niya dilubuk si panganon, realitana sonari suhar-suhar, ironi hidup kita. Kita mencari makanan, menumpuk itu, menabung itu supaya ada kita makan. Tetapi fakta kehidupan sekarang sudah banyak juga orang yang takut makan. Aku bolu hutangi-tangi kay nay-nay ngabanggan waing boleh dok. Ayang gue ida dang mga biyoborngin ini mana to? Sanggup buho ate ida ina, sanggup do. Alay terodol nga na sa danay, mo lang do musay. Baaw ida, taku alang bedahan ini mana ada gue ya cik nay. Ini realitas hidup yang bagaimana hidup kita ini sekarang. Takut tidak ada makanan, tetapi ketika ada makanan, kita takut juga makan. Aw ida hola kaper mutina mah walangin na suboto, daku wote son dion haper muto.
Kalau saya ada, enggak. Saya buah-buah aja terus. Ini mana tong? Toy ma Tuhan Yesus naroha may bagasa. Kita jangan takut makan, tetapi juga jangan takut makanan kita tidak ada. Ai garupidong na martonga langit. Kebutuhan dasar sudah diberikan Tuhan. Harusnya iman percaya yang demikian bagi setiap orang Kristen. Alai unang gabe mabiar tok kita mangan. Alai itu tuh. Unang ma pagodaku. Rumusnya sudah jelas. Ditiki merdala bangsoy di halongonan, nukoni alamale jalarapar na si jadi leo mamanna, Roma si Musa, idok tuhata matu si Musa, dok batu bangsoy, asai buat tola si pangano sadariong. Alanya ha, bolo dibuat do di papungutu barsogo, busuk doi. Lau sido diajar wa Tuhan Yesus doa kasisian na, leo madihami, sadarion si panganon nami, berikanlah kami makanan kami yang secukupnya. Makan aja secukupnya. Tidur secukupnya. Alayo nang gabi so makan opung doli, opung boru. Alayo pe mulak tuha mula dia kailang ayong do. Ay dada wala di idahan nate. Boy do marhite. Aka buah-buahan, do aka sayur, do aka lanasing nakin. Nah, ketakutan ini sering sekali kita hadapi. Tetapi di dalam Tuhan, kita hendaknya dilepaskan dari ketakutan itu. Ketakutan yang berikut yaitu soal keamanan. Apalagi paroni teroris nuai. Mabiar do kita. Jadi mulak kosong nazolo ditiki hadatuon, bolo nazolo pertahanan di daging ko jalo, iliot tulang ma batal na merah dohot, na birong, na botar, anong ditululo may ikasikon. Ang kunong magodang di pangaratuan ng apalay boto bera. Sekarang ini manusia banyak mau mempersenjatai diri. Ima dengan dia may di sude komplek-komplek adong mahansip, adong security, dan komplek yang lebih elit lagi dijaga tentara dan polisi. Habe fakta kehidupan, di dia pehita, adalah so amat do kita, anggo saliling di portibion, ay sasayadong do perjahat. Atong di dia do, pasahatom mangulu niba, mangulu manang mate, asa di Tuhan Yesus. Alana tuk 1000 hali do mate, tuk so mati do iba. Denggad do na marjaga-jaga, alay unang gabi marsigatong iba tu pertahanan ni diri. Unang marsigatong iba tu gogo ni portibi. Biar na mangihut tamu akamanami do inanami ima mabiar matua. Kira sudiro zolma mabiar matua itu tahe? Ido kaina. Nalasar rohana boleh do awet muda. Maka kita mau mencoba memperlambat waktu. Bahkan ada yang mencoba menyangkal waktu itu, menyangkal usia. Alani ido baik na basa-basi pi, baik na gabi etika komunikasi dia kapakatayon, asal jupa na umum taboto bolo di pesta, so na lamposodo ko hubereng idabahin na. Ang ibagas rohaku pergayus doon. Ay diok toho lamposo. Ay 1 taon na salpo jupang, nung jupak 1 taon nai. Dah nga doong mundur waktu ate. Alay, maju terus. Sampai nanti kepada titik finish. Nah doon mo tu si, godang makatawara-tawaran asa awet muda, olahraga, denggat dopei. Kemudian mengatur pola makan, boy may asa sehat. Alay bolo iro kodo saha matua karamu-ramuan adong teh kaisarin na di Cina tu horom may sekian tong adong jol malau tu si akhir ratong do tadi konoton portibion. Kita jangan takut, kita jalani aja waktu itu. Alay bisuk matutu mamake aka ari ni ngolu. Ay di sido hita na juju ati talu mamake partikiani. Ditiki na po so ibana ito radong do hera na tutua gayana. Pedak sitongi. Jala unang las rohata boleh anak ko tetroson na tuwa imana si kola minggu dobe. Bedo ni on hera situa do anak ko nina. So tu kacik ngoluna. Waktu masa kanak-kanak biar dia menjadi kanak-kanak. Alay na dangol musietong nung matua bergaya remaja. Adong gede na jole kan mengaku jangan ternyata cucunya
Maranak sa plupitu, marburu sa plalu atong, baik kok kamu mahaliw kamu, mabiga pa pahupunay si. Alaniah masa kecil kurang bahagia, kemudian dia ulang masa kecil itu ketika dia sudah tua. Gabe lucu do berengoni. Alani bolo danak, anak-anak yang manis lah. Remaja juga. Unak taurai didikir remaja, dok naposo marhamlet, anak kotai. Kan itu persoalan yang ngulutan wae. Ngaku lihat tok saya tamuruhi. Jujur hinatong. Siapa tak kawanmu tadi? Nah, itu teman kuliah pak. Sekarang belum waktunya marhamlet. Nuka rejo mana tay lihilik. Bala coy haro lo pertandang ibu rukoni na marsak kita. Biarkan waktu itu berjalan. Kita jangan takut, tetapi kita serahkan kepada Tuhan supaya dalam perjalanan waktu itu Tuhan betul-betul menjaga kita. Dan tiap waktu kita syukuri dan kita isi dengan tugas panggilan. Tugas panggilan masa kanak-kanak adalah menurut menyenangkan orang tua. Tugas panggilan remaja naposo adalah belajar dan mengisi dengan prestasi yang baik. Tugas ketika orang tua memberikan nasihat dan contoh kehidupan yang baik. Isi do kanup tugas ta. Maka jangan takut semakin tua. Awalo do alaihi pabobo menso otik buruk ninata. Mulum-mulum. Mulum yang macahay baroy masa pudi. Saya nang ibu butin. Yang boto muniku. Uban nina. Kenapa rupanya? Umur mana sado tertua hoy bareng jolma biar aja lah niku. Ay subuh ini ni upat dua rodo tolu ubani. Yupat tolu gabe rode mana sia. Marhara di tokka dengan beta itu rinda dwe. Pinaloas ma. Lean las ni roha doi alani holong ni rohana dora. Asa toktong awet muda amat tahun rohana. Tetapi itu adalah fenomena yang umum. Jangan takut tua. Yang kemudian, ima biar Tuhan matean. Nah biar jolma Tuhan matean. Padita sirai pemabiar romate mabiar. Itu udah pernah saya rasakan. Ketika saya di kemo, tiap saat yang ada di pikiran saya, mati na mau. Mabelu may naton. Tak saya ngajuon ni buruko be bapa. Alana masuk kemo pertama au saminggu manok seorang buruku siakangan. Nabiaran ni HP mati. Nabiaran. Alai setelah mau melewati masa ketakutan itu, seperti doa Tuhan Yesus yang di Getsemani, tang lomomah, di sana kita kemudian dibebaskan dan dilepaskan. Songoni do parngulota, nakpe pinadaw-daw, ay mabir riba magedehoni, nakpe pinadaw-daw, sian hamateani, lam jonok no hapengani, lakaki tu ajalhi. Berarti kita masing-masing adalah melangkah dan berlari-lari menuju kematian kita masing-masing. Alani bolo sotor jua do hamatiani, iko gogolo pakirimo di balik ni hamatiani masih berengota, ay bolo nau kehe Jesus, berarti tak pola mabiar beba be di hamatiani. Artinya tak kolang nililianan ni ketakutan hibe kita be. Kematian sudah pasti. Bolo pasti do matiau, maka pikiran kita sekarang adalah bagaimana mengisi waktu yang singkat ini. Ini ada yang gue pangaratuan, dang gue pola mersetabi tu hamatian. Yang gue dibona pasuki ka saya mersetabi do. Ngamate HP da padida sirait setabi jabon itu rinda dong. Tujuannya sebetulnya asa unang rodo hamatia tu jabui. HP tu mersaribu hali mersetabi hamu tu hamatia ni kororo tongi. Balani loja hita mersetabi tu hamatian. Alana nungari patalu tuhata Tuhan Yesus. Alani bolo petik kita rejet jala jepe di portibi. Nasi pikir hono ta ima lau mengisi waktu yang sangat singkat. Apa yang kita lakukan? Lakukan semua hal yang baik hari ini. Seolah-olah kita mati besok. Kama labok mama kata itu inata. Bolo pe gugu suara nakina lanek terlebat lamar minggu bodari. Mami maafkan daku inahitato. Memak saya ululu si pata. Itu rulo inata reaktif mandok. So nasi-ngasih kun wayangin nato. Serba salah berarti bolu berjui do asing-asing. Bolu pohom, nang orang do harai pikir nak kena asing inna muse.
salah hudul, salah jongjong. Nah, kembali ke sini, kita tidak usah takut karena Kristus sudah bangkit. Sekarang kita mengimani bahwa Kristus sudah bangkit, tugas kita adalah bersaksi. Dan pola ragu berahita no kehe Tuhan Yesus. Karena apa? Fakta Alkitab dia menunjukkan diri kepada beberapa orang. Secara arkeolog, kahamu amanami ng lautusan, tabereng do, adong do kuburani, dua, versi Kristen dan versi Katolik. Namang ihop mamuse, siya nakabarita niya kahalak na porsya, tutus tutudo, hehe Kristusi. Tugas tasonari ima marbarita nauli. Marhite dia may, lao palawhon akasibolis. Toto ka na porsya, kodigohan nito di perbadia ma. Sa unang madong nasibolison. Itu persoalan orang beragama sekarang. Ay gabi na sida do sibolison. Ajaran agama itu baik sebetulnya. Alay gabi sibolison may marhite dia. Fanatisme yang sempit. Gabi ulo ma. Masalaho kelompok na asing. Membenarkan diri. Dan seolah-olah hanya dia yang paling beriman. Bersaksi kemudian. Memegang ular tetapi tidak takut. Artinya subiani sibolisi. Dang margugube bolong atu halak na porsya. Nang manginum rasun hamatian. Kematian juga tidak akan berkuasa bagi kita. Nak pemate dagik taon. Alay na mangodo na porsya diau. Ano tayo ko katana? Na mangodo do nang namate na asal porsya diau nene. Nak pemate hita. Alay bolo dibagasa Jesus na mangodo do hita. Tugas taman waeng lau mamaritahoni. Marhite dia ma parjulo sahali. Parjulo sahali. Say barita nauli mata pabua ng masa si taonon. Unang ito parjulo hala Kristen holsoan. Isarani bulo naik taula unulaw na denggan dito nga ni keluarga. Unang ito tado atong. Taurupi coba siya hada ba. Anak nyo pukta si nomor tulo na payopato siya no pukta nomor nomin na tokan. Mamaul niya natusan niya lang ni gajang na. Ay buah harwa. Bajalur undangan daba tampate si mana poang. Tu dia. Tu universitas. Parahyangan, manak tu Universitas Indonesia. Ay wano tardok mangurubi doon masa COVID to ni na hubungan ni COVID to si. Nah, songo kala Kriste kita ikodokono tano puji Tuhan, sedia bihita. Alay so na sumardala do husahay hubereng opung mulo ang madok alani di pakilalahon na dihita radi may didebata. Banaturan lahinan, boy 1,000 rupaku, 100 rupiah masih ana sonari. Kan soal bagaimana kerelaan kita untuk memberi. Alani iko berita pengharapan do siya ganup na porsya. Ngalam gudang nuaik teroris do akalan nasing wado hitalo marpugu da anggo halak Kristen ko dohonot do. Tuk 1,000 teroris, tuk 1,000 dibae bom, anggo di sido debata lau mangaramoti tuk sohahuon na do hita. Boloy na hita pos marohani na humaliang. Asa unang dohot tita nang makirim makabarita na mababiar marhiti ka henpotta. Barita na uli mata pa buwa-buwa. Alay memak sahit bolo di na zulo ate. Bolo barita ni sangge-sangge boy do viral na zului. Tengok do viral adok parumain na nahaya do wari. Au kur-kurunga. Ala ni tipis na songo sangge-sangge na gabi persoalan. Alay akaulaon dagi pa buwa-buwa. Nabagahad daba HKBP Depok Seda ay buah pembatas ni perhudulan sesuai dengan protokol kesehatan ibaid do ulos daging na ima jo sali-sali po to hamo HKBP Depok 1 luar biasa inna roa kanasing atong ay waha roa luar biasa na asaro akadong atay unak ko lang adong nahurang itorita pa buwa nakida ba tepal lo dari sini padida sirai dang iberengin atay harwa ay itong itorato patok di pa buway alay iko na kanadinggani pabuwa-buwa ota. Namangihop mamuse, sa itapatuduhom ma, parsihohotot tamar haporsyaon, ima laho manopot surgoy, dukoni, mulo libere nga kanasik kita, gabi duho manasida porsya, gabi partohap di harajaon ni debata. Di pasu-pasu ma secara khusus akaina, laho, gabi tiak partunggul, gabi si partangiang di tonga di bagas, songoni, tarlumobi di tonga-tonga ni huriata. Alay duhuk manak sudiama, do sudi ruas ni huriata. Say di pasu-pasu debatama, laho marpanidangyon di parngulota. Asa marsangap debata,
Jala partoha pita di tupal hanguluan. Amen martangyang mahita. Mauliati di ho Tuhan, di loko di hami pakirimon lobi siyam portibion. Ay musuh namin na buluni, dosa dot hamatean, sibolis dohot rason ni hamateani, di pabaliho, di taluho ko marhite haheheon ni Kristus Jesus. Atong ima mga leo pakirimon na baru di kami. Ima padaho kami siya biar madala ni akang ulo nami. Laos ima ale Tuhan, na margugoy ho kami marpanidang yon di sardok panggulmiton ning ulo nami. Asa sa upasanga pami ho marhite hata, marhite pabayenan, songoni marhite pos ni rohan nami di sihirimon, duhot hapor siyaon nami. Pasikok mapasupasum di suderuas ni huriamon. Toho sa liling ni portibio kami, say rongom do peang wakahamauloni, say marukil lo hami ganu pare madioris panganos sinumon. Marukil lo hami ale Tuhan nang manugunugu kay nakon nami. Marukil jalamabir hami nang di masa depannya kanasida. Alay di baga sa sedarion. Tuho mapasahaton nami sa luhut. Nasorat di rohan nami. Tuho mapasahaton nami sa luhut akahoy-hoy. Songoni nakpangiduan. Asa ho ale Tuhan mabaluti rohan nami. Jala ho napahoto pakirimon. Paposor rohan nami. Asa buhay marlas ni roha kami. Di tonga-tonga ni portibion, nakpesipatay ko nadupan nami agkahamawolon. Marhitei mapatar panidang yon nami tunahumaliyang. Atok pargugoy, ramoti, pasu-pasu, jala papirma tol din isudiruas ni huriam. Naung loja di gosa-gosa hamawolon secara khusus ala ni COVID sa plusia. Nagudang ali Tuhan sa tonga-tonga nami na kami pemabiar, ala ni nahihi akaparjahat ima teroris. Alay marhite hahihiyom mi huwoto hami ma, tukso margugo do portibi, tukso margugo do nakamatean, laho pabiar-biar ho kami. Atok saat iho madaging do to dinami, mangulu manang matepe, say sahat di ho mahami Tuhan. Dongani, pargugoy pasu-pasu mahami madalani ari ning ulo nami. So ngonima ganup huriam, na mamestahon pesta Paska di baga sa sedarion, jong-jong ima, ganup perpunguan ni hala Kristen, jala pasu-pasu ma, ganup ruas dohot parhaladuna. Bangso dot negara nami pe upasahat tami tuho. Sa parguguan musudia paratur ni negara nami. Na niluhon ni presiden nami amanami Jokowi. Lau menjaga keamanan ni bangso dot negara nami. Pajongjokon dot tatigoran. Asabuy mardami sonak sa luhut rakyat ni bangsoon. Secara khusus upasahat tayo matuho amanami Anastasius Simamora. Di napasang persahiton ni Nasida, ima bapak ni si Audrey, Tuhan nami, tuho do pasahaton nami, daging do todi ni ama nami, asa ho napasuakon, ho napahisarkon, ho namadauni, asa mulak tungholo si kanopari. Pahot hapor siyaon ni nanami ng burupakpahan do boru na si Audrey, asa toktong marhapo sa tuho, jala ditinggak kon nasa nahinulsohon ni rohana tuhole Tuhan. Jala ho natoktong madongani nasida, pature-turehon ama nami si Mamora. Tok pasu-pasu ma, obat si panganon, songoni akan naposom pangubati, asa perhitian ni tangamui, laho pamalupon ama nami i. Do sudia karuas na marsahit nasing naswagara kami ng nasida peho manamadulu dohot mandauni, asa hisar sa luhut na. Mauliate madiho Tuhan, nakakaruas mo na marulang tahu pesay parrohay mamamilangi ari ning uluna. Sari parhase ang akapartikian na sepeki. Tuhan, tibagasan sa daryon. Tilas ni rohan nami mamestahon, parningotan hahihiyon ni Kristus Jesus. Laos duhot dot kami marhubas punga parupuan ni huriam. Laos parhihiyon ni parupuan di hakabipi. Atok say hehe mahubas akaina ni Kristen Batak Protestan. Gabi tiyak pertunggul di tongan ibagas do di huria. Gabi si partangyang nasida. Jala akaina namalo mamudai do pagudang-gudak ko ni anak konna di dalan lomo ni rohan. Akaina nalabok jala parholong. Laho madongani aka ama parsinoduk nasida. Laho madalani siadosan nasida lau madalani aka ariningolu. Atong nang ditongan ipunga perupua di huriampe, toktong mapasu-pasu. Jala tok-tok pargugoy nasida. Asa gabi pasu-pasu,
di Huriam HKBP Depok Sadaon. Mau lihat maliho Tuhan nami, gudang ne lau si pajujuro pangiduan nami, alaya katangiang nasotar pajujuripe, say homa pasikoponi. Alania si maroham, uluy matangiang nami, jalaleo may dihami, holan marhite-hite gore anakmu, Kristus Jesus Tuhan syokop pami. Amin. Siya nakapasu-pasu na oktajalo siya debata, tapasaha pilihat na duminggan, utta puji Tuhan tamared dihita. Haleluya, haleluya, nunga Tuhan tai. Haleluya, haleluya, puji gornai. Yesus ikon Tuhan isano urtilion. Haleluya, haleluya, nunga Tuhan tai. Haleluya, haleluya, puji gornai. Haleluya, haleluya, nunga Tuhan tai. Haleluya, haleluya, puji gornai. Tuhan beri tanah pulih, tu salut natino pai. Haleluya, haleluya, nunga Tuhan tai. Haleluya, haleluya, puji gornai. Ripita jongjo, taiti hona yang nabar budi. Haleluya, haleluya, nunga Tuhan tai. Haleluya, haleluya, puji gornai. Mati angrebut Kristus Haleluya, haleluya, nunga Tuhan tai. Haleluya, haleluya, puji gornai. Nunga hehe Tuhan tai. Nunga monang ibana maralo dosa. Sibolis do tamatean. Ahama silua siula honota alani haheheon ni Tuhan tai. Ikon hehe mahami, jala hobas mahami, tu ulaon nadenggan, jala hati dakonon nami maha heheon nai, tua kadongan nahumaliang hami. Nunga hehe Tuhan Yesus yang namate. Alani, borhat mahita manopot akau laut tabi, di bagasan las ni roha. Tapasaha mapilihat tatu debata martangiak kita.
Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut selilion na dengkan, doot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat kami masin nilomitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gaybuap na usus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati buluh karajaw mo di tonga-tonga ni huriam, duho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni silolyom mitu hami, asalam gergir hami madok mauliyate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan de bata, amanami jala para sini roha. Mauliate marohanami jala pujion nami ho. Alanaung ditubuh ko kami padua halihon, siya godam ni asini roham. Tupakirimon na mangulu, marhite-hite hakeheon ni Tuhan Yesus Kristus siyan namate. Nung agabi si palua jala si Pangulo anak mi di hami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihutonon nami. Namarlas niro hado hami nuaing marningot hahihion nai. Nunga talu si bolis, talu hamatean, talu banuatoru. Dang mabiar behami mida hamatea dohok soropna, ay nunga monang Tuhan nami. Ulu balang nakukui. Ibana do manugiho kami siyan hamatean tu hahihion sugut. Alani i ubain hupangiro hami, saya si maroham, patugu mahaporsyaon nami maniop barita naulii, asa unang ganggu rohanami, di nahubulu sami hamateani. Saya sungguli marohanami do rohani dongan nami, asa raphihi kami siap parrohaon na burugi, asa tarulaho kami parangin na baru, saya pasu-pasu makuriam do perberita nauli, na mamaritahon hakeheon ni Tuhan nami, asalam tersunggul akan napidem roha, jala hehe siya dosa nabi. Say papos marohan nami makaporsyay, naong mardame jala mardumu hami tuho, alani pardengganan na pinatupan ni anakmu. Say pasabam jala pamalum marohan nami, top pamarohan na yas, doto dinamarsihohot tibagasak kami, asa tarhajong joko kami, naok pitor kami, alani hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Sa sungguli mapakirimon na mangulo di kami, asa tarapul rohan nami, marningot akadungan nami naong jumulo ni alapmi, jala asa tarapul rohan nami manaon si taonon di hasianganon. Saya puli maakanamatean, nadangol, napugos, nasomarina, akan nama balu, dohot akan nama lungun tuban wagijang, marhite-hite hakeheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang. Say pinarbadia makuarn, say ro maharajom, say saut malomon ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangucunan, palua mahami sian pangako. Ay nona pura araja. Sa
ni Tuhata na hinokop ni Kristus mula mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama bukina tuho, jala asi marohana midaho. Idopakon Tuhan de batama bukina tuho, jala di pasaor kom madamena tutodim. Amen. Ruas ni Tuhata lah hinokop ni Kristus sudah perhalaido pasahatot tuhita. Selamat Paskah, Tuhata mana masuk kita. Horas madi hita. Horas, selamat Paskah.